Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Alhamdulillah udah setengah hari gua kagak main slot. Akhirnya bisa berhenti juga gua. Ngapa sih lu, Ing? Lain ngomong sendirian aja. Udah kayak orang seliter kurang seganteng lu. Buset ya, gila dong. Wer, lu mau tahu kagak, Wer? Gua udah berhenti, Wer, main slot. Buktinya udah setengah hari, Wer, gua puasa kagak depo-depo. Wah, kakak. Baru juga setengah hari. Bangga banget. Kalau udah 2 tahun, baru dah lu ngadu ke gua, Ing. Lu jangan begitu, Wer. Lu lihat usaha gue dong, gimana gue nahan puyeng kalau lagi kagak punya saldo, sama nahan pemberontakan hati yang pengen depo. Udah gue tebak ini mah, lu berhenti kalau lagi nggak ada saldo doang, kulit ninjo. Lah kagak, Wer, sumpah dah gue bener-bener mau berhenti, Wer, main slot. Yang bener nih, awas lu ya kalau ngoroh. Yaelah serius gue, Wer. Bagus dah kalau begitu, jadi aman saldo gue. Tahu lah, Wer, emang gue apain sih saldo lu? Emang berapa sih, Wer, saldo lu? Tuh, baru gue ngomong begitu, lu udah kepo sama saldo gue. Gigi tajam. Iya udah iya, namanya juga orang baru taubat, Wer. Wer, lu punya saldo kagak? Punya, Mang. Emang apa, Mang? Nih, lu gua kasih cash. Lu tap gua cepet ya ke Dana. Ya udah sini duitnya. Astagfirullahaladzim, jangan tergoda ya Allah. Udah tuh, Mang. Oke, thank you, Wer. Saatnya Hongkongku, Hongkongmu, Hongkong kita semua. Buset ya, Mang. Ingat umur, Mang. Jangan judi mulu, dosa, Mang. Apa lu kata, Ing? Gua kagak salah denger ini. Lu nasihatin gua. Lu kagak inget gua siapa yang ngajarin? Kalau bukan gara-gara lu lontong lender. Ya itu kan dulu, Mang. Sekarang kan gua udah taubat, Mang. Red dude, wow. Yaelah bodoh ah kalau dibilangin sama yang mudaan. Ngomong sama kambing sono Ing no. Ayo deh, Wer, kita kemana kek biar gua kagak bete ini. Lah, ayo Ing. Cipok princess. Woi, cipok woi. Buset deh, udah pecah 3.000 kagak dicipok juga. Sambil geledek bedah, inces sampai habis modal logut. Pas banget ada Bang Doer. Bang, lu punya saldo apa itu? Lah banyak li. Tap ke gua, Bang, cepet. Ntar gua bayar cash. Ya Allah, kuatkanlah imanku dari suara dana berhasil. Tapi kayaknya udah mulai enak ini inces. Ya li, lu kecil-kecil main slot mulu, udah gede mau jadi apaan lu? Lah, jadi orang sukses, Bang. Yang belajar rajin aja belum tentu sukses. Apalagi lu yang doyan main slot. Sukses kagak, belangsak iya lu. Yaelah, Mang, siapa tahu jadi bandar slot. Buset, cita-cita lu angker amat lih, jadi bandar slot. Yaelah, lu ngomong mulu lu, udah kayak penyiar radio. Buset, bocah kalau diajar-ajarin sama yang tuaan ngelawan mulu. Gua kepret tua lu. Lagian kagak pantas, Bang, lu ngajarin gua. Lah emang apa? Lu aja masih belangsak. Lu jangan ngomong mulu lu. Gua lagi fokus ini main. Karena princess lagi mulai gatel nih. Yaelah, kagak bakalan dikasih maksin lu. Gua aja yang tiap menit depok kagak maksin-maksin. Sampai lagi lu yang main seminggu sekali. Tuh kan, dapat skater. Ah, apa gua bilang? Princess lagi gatel ini, Mang. Yaelah, paling kagak ada isinya. Paling kalinya 2 mulu. Udah gua tebak itu mah. So tau buat lu, Mang. Udah kayak admin slot. Buset deh, kali 500. Cantik udah nih mah. Yaelah, bisa banget aktingnya lu, Lih. Kagak mungkin ditembak 500. Yaelah, masuk gua apa, Mang? Nih, lu lihat nih. Kalau kagak percaya, buset dikali lagi 2,5. Ini baru yang dinamakan princess lagi ganteng. Buset dah, iya, Li. Ini mah gua tahu banget, Li. Akhirnya maksin juga. Jadi nih gua BO. Buset dah, ponakan Amang ganteng amat ini ya. Kalau begini udah kayak personil BTS. Yaelah, giliran gua maksuin aja, BBin dia. Tadi gua udah ngomelin aja. Ayo lah, Li. Mamang lu butuh suntikan dana segar ini, Li, buat melakukan deposit. Siapa tahu maksuin. Kagak amang. Gua buat open BO ini 7 hari 7 malam. Buset deh bocah, angut lagi. Katanya lu mau taubat, Ing. Taubatnya ditunda dulu, Wer. Besok aja, Wer. Lu ngeliat sendiri kan, princess lagi gatal banget. Ayo dong, Li. Kita kan saudara bagaikan kupu-kupu, Li. Duit mah kagak ada saudaranya, Mang. Udah, Mang. Gua mau nyewa hotel dulu. Buset, awas lu ya kalau lewat depan rumah gua begal lu. Wer, saldo dana lu masih ada kan itu? Ada, Ing, tapi buat bayar cicilan motor ini. Udah gua pakai dulu, Wer, buat depo. Lu nyaksin sendiri kan, princess lagi gatel. Buktinya no, jali maksuin. Ntar cicilan motor gua gimana, Ing? Udah gampang, ntar kalau maksuin kita lunasin cicilan motor lu, Wer. Tapi kalau kalah gimana, Ing? Udah pasti menang, Wer. Lu tahu kan jali habis maksuin. Ya udah gua tap nih. Ayolah Princess, tembak. Buset dah, ngembak-ngembak doang kagak nembak. Ini mah udah kagak genit Ing, Princess. Tenang aja Wer, ini baru awal, masih ada akhir Wer. Udah Ing, emang udah nggak lenje. Yah, dialah Princess kagak nembak-nembak. Jadi udah ini, gua kelanjangin, gua perkosa di kebun karet. Yah, dialah, kok habis ya? Coba defense sekali lagi Wer. Gue masih penasaran nih. Ilok apa? Jali yang member baru dikasih Maxwin, gue yang member lama kagak dikasih Maxwin. Ntar kalau kalah lagi gimana Ing? Udah kagak ada kalahnya nih mah. Kalau di defense lagi Wer, gue yakin banget Wer. Tadi aja kalah. Jagoan emang begitu Wer, kalah dulu. Iya, jagoan kalah dulu, lama-lama bangkrut. Udah cepetan depoin lagi. Mau Maxwin gak lo? Ya udah Ing. Ayolah Princess, botokku, cintaku, kasih petir dong. 500 aja, jangan banyak-banyak. Ayolah Princess, tunjukkan goyanganmu Princess. Yah, dialah, habis lagi modal lah. Depoin lagi Wer. Depo-depo mata lu mencar. Duit gua udah habis Ing. Yah, dialah, kalau gitu mah gue lanjut tobat aja dah. Lah, terus duit setoran motor gua gimana Ing? Lah kan gue udah tobat Wer. Jadi utang gue yang buat depo lunas Wer. Udah ah, gue mau balik Wer. Gue mau mandi tobat ini. Buset, bocah main PUBG aja ya. Duit gua gimana ini? Yah, dah lah, ditarik leasing aja ini motor gua.